Ora viva! Nhos sta ben-vindu na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki é novato, inskreve na kanal. Ora viva! Nhos sta ben-vindu na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki é novato, inskreve na kanal y bora lá, sta na direto, kuzê ki sta fladu. Ai, sen konbransa, pamodi ki nunka, dja ten uns, pratikamenti un simana ka posta vídiu. Brevimenti nu ta kumesa nos atividadi, ka sabe. N ten un vista li bunitu pa pega si nhos ta konsigi odja troka lison txeka la di li n ta odja ilha do fogo sera ki nhos ta konsigi odja di mesmu forma ki n ta odjal mesmu bunitu o nau xa kumesa ta kunprimenta pesoas ki ta ba ta entra olá maria tudu bon délsiu nton kuzê ki sta ta fladu. Izaías Mendes fla, Claudio fra m'el ta nhamiu odja. N ka intende, n ka intende kuzê ku fala. Maria Semedo, olá. Sta bunitu? Ya, bon imajen sin. Olá Eliseu. Pessoal, kela ilha di fogo li n ta konsigi odjal. Ah, sta un tipo un junson di di pôr do sol i kel imajen di fogo la mesmu lindu. Nhos odja. Di kel otu ladu li nu ta odja Monti Graciosa. Nhos odja el. Sa ta fika noti. Ela la di riba ten un strela. Sei lá, acho ki é strela. Lua oji ka sta. Oji sta pa otu ladu. Ah, lua li para mi li. É la, é lua la. É lua la. Ami N sta rodiadu di kuzas bunitu. Até ten kuzas ki so Kabu Verdi aves ki nu ta konsigi odja. Ten kes tipu di imajen li. Maria fla, la ten sol Luxemburgo ku friu. Ya, li sta klima pur akazu ka sta kel txeu friu tanbe ka sta kalor sta mix. Ya pa kel otu ladu ta fika txon bon mas prontu ka di undi ki N sta li N ka ta konsigi odja. Ser benvindu a live nhos tudu ki sa ta entra li i obrigadu pa nhos tudu ki é inskritu na es kanal ta fortalese mesmu sabe ma ten pesoas ki ta suporta. Agora kuzê ki sta fladu nhos dexa-m sabe li na komentáriu nu ta ba ta fala sobri ok. É un poku di mi ki N krê da-u Un poku di bo tanbê amor Ten kuzas ki ka ten midida. Isaías, obrigado pa moral, pa insentivu, ok? Thanks mesmo pa suporte. Angelito Barbosa, é modi kuzê ki ten oji? Ten munti kuza. Gisela fla, ata fladu ma Pa nu reza pa kel duénsa ki dja spadja mundu. Ah, izatamenti, se un epidemia ta kontise na janeru li i ben ku forsa. Ai, ten kuzas ki ta fuji di nos alkansi. Nu ka ta sabe motivu i nu ka ta sabe modi pô-l fin. Pior é konsigi konbate ku es mal ki sa ta aflinji mundu kazamentu. Jeremias Rodrigues Ya manu, bu ten stadu ta faze bons trabadju, mural. Obrigadu Jeremias, obrigadu, é senpri bon resebe es tipu di Elojius, es tipu di komentáriu ta fortalese kada bês más i ta insentiva pa kontinua. Ideia é kresce kada bês más i ku nhos apoiu, ku nhos insentivu nu ta alkansa kada bês más objetivus. Ya. Dja nu entra na mês di fevereiru, janeru pa munti algen sa ta parseba longu. N ka sa si nhos Si nhos xinti isu, txeu algen ta reklama ma janeru ma foi longu. N ka sabe, talvês é más kiston di di un di spiritual ô sentimentu ô ke la. Márcia sa ta manda forsa pa trabadju ki bu ta faze. Obrigadu Márcia y kontinua senpri ta Maria nos kazu. Maria Semedo. Obrigadu, kontinua ta apoia y senpri ki nu sta live ta ben da kel mural, ou nau? Faz bem, faz bem. Faz bem. É ka sufisienti nau É ka bon pa mi nen bo Xinti-u a mil kilómetru Mi so li nes kolxon So ta obi bu respirason É ka sufisienti nau Pessoal, meta pa es anu é faze un múzika Otu meta ki N tene pa es anu Ya, faze un múzika N tene ideia di viaja pa Europa Otu meta ki N tene pa es anu Xa-m odja Sei la, sei la Júlio Tavares, Olá Tarrafal Biscainho Nton, ben-vindu a live, ya manu Obrigadu. Gisele sa fla, Dja bu kaba dizarma kel palku di Santa Amaro? Epá, mi N ka arma-l, mi N ka. Ma prontu, pa kel ki N sabe dja sta tudu dizarmadu, situason dja volta tudu a normal, festa dja kaba, Santa Amaro dja é ti prósimu anu. Gosi é so spera karnaval li na fevereiru i kes otus festa ki ten na kes otus munisípiu, ka si mé? Maria fla, Bu sta bon na kanta. Minina, ka izajera, N ta kridita, N ta lansa álbun. Leila fla, Leida fla, Kontinua na bon trabadju. Obrigadu, Leila. Leida, obrigadu, Leida. Merci. Kontinua ta faze kel suporti, kel suporti é gratifikanti sabe ma ma nhos ta gosta, ok? Thank you Vax. Sta fixe ya. Ya pessoal, obrigado. Tem uma opção de super quem que quer contribuir para o canal é só clicar lá na super chat e fazer se doação, um valor que te considera fixe, ok? Eu estou sempre conectado, quem está na direto tem essa possibilidade. Hoje não tinha ideia de fazer um vídeo, mas pronto, nunca para nunca fazer. Ah, aquela velha história, deixa para amanhã. É uma lição que ainda quer da nhos pa es anu. Ka nho dexa pa manhan kel ki nhos pode faze gosi, pamodi manhan é senpri nunka ka ta txiga ate i ta vive na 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 inserteza i na na alimenta i dexa pa dipôs. Avês kuza ki nu pode faze gosi ate. Leida, bu ta mora na Tarrafal? Ya, N ta mora na Tarrafal. Neuza, muito bem, continuação de bom trabalho. Obrigado, Neuza. É sempre uh, gratificante receber esse tipo de comentário. De sabe qual é, tudo bom? Sandreto, merci, Safis. Graças a Deus. Nada ka faia até es momentu. Senpri nu ta nu ta lamenta kuzas ki sta kontise na mundu i nu ta spera ma ka ta tipu ka ta ka ta torna un pandemia ka ta torna más grandi i é isu é isu aí. Agora pessoal, N ka sabe gosi é momentu nhos si nhos ten algun pergunta pa nhos faze-m, nhos pode sta avontadi, nhos pode faze nhos pergunta ki nhos kre, ok? Nhos aproveita ki N sta en diretu ki N pode responde li sin frontalmenti, ok? N ta guarda nhos pergunta. Leida, N ta adora kel lugar la, tudu bes ki N bai feria N ta bai pa la pa bai relaxa. Oh no, ten ki ser pa el é koledor, é Bu ten ki ben, bu ka pode fika txeu ténpu lonji. I ben Santiagu ka ben Tarrafal, bu ta perde es paraízu ate. Imajina mi di li ngata é fogu, txega kel lus la na orizonti la, loku. Maria Semedo, kanta un poku. Maria, ami di kanta mi é bon na faze tiatru. Ale Gisele ta fla tiatru djo larga oh? Ka larga no Gisele sta alguns videos di tiatru nes kanal ah, bu pode odja la Cómicos Tarrafal ten alguns projetu ki sertamenti nhos ka konxe nton nhos nhos djobe na, na YouTube. Leida top top top. É só un paixon ki pasa na mi Tan tan É só un paixon ki pasa na mi É só un paixon ki pasa na mi Tan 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 É só un paixon ki pasa na mi Txeu kel imajen na orizonti li pessoal Kel kor la fogo spetaklu Spetaklu mesmu Gisele fla Maria ko fla-l pa e kanta e ta ronba Graciosa Izatu si N kanta gosi li Graciosa ta rabenta mo Ate fogu ta entra na erupson É midjor nu fika li ta dialoga trankuilu ba ta Ai. Neuza bunitu bu gosta? Ya, kel é nha vizon ki N ten nes oráriu li. Alvês sin, alvês nau. Pur akazu oji sta bunitu. Maria, bu sirbi rumba protejenu kontra kes ventu ki ta ben di ladu la, bu sta ntende? Kontra mal. Grasiosa é nos proteson. Grasiosa pa ken ka sabe é kel montanha la. El ten un formatu di elefanti deitadu, ok? Ô no Gisele. Emanuel Nogueira fla, Pamodi bu ka ta faze diskursu di koronavírus pa alerta pesoas pa kuidadu pamodi ten kabuverdianu ki sta na Xina? Oia, N ta kridita ma sertamenti es kabuverdianu ki sta na Xina es tene más informason ki nos ki sta li. Sertamenti puderis lokal di Xina dja faze alerta y dja sa ta komunika ku es, bu sa ntende? Y dja es ten tudu u ki es pode faze pa da prekuason, bu sa ntende? N sabe ma sa ta kore momentu di ki guvernu fla pa es fika na kaza, pa es fika na kaza, pa es ka sai txeu. Nton kel-la é kes midida ki ten stadu ta tomadu. Sobritudu na kel sidadi undi ki es epidemia sta. N ta spera ma ka ta txiga ma ka ta ten más ki un mês ok ô dos mês isu. Patrick Reis, qual é? Amé de França. Oh, ça va? Seja bem-vindo chez moi. Chez moi, parce que je não sei nem a casa, mas pronto. Nathalie, boa noite. Boa noite, Nathalie. Pessoal, ainda estou a imagem ali sim, que ela é horizonte, fogo, lá ao fundo. Você entende? Tipo sol dja kai, dja kai ker dizer, tipo sol dja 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 bai tras di mar y sa ta faze kel imajen bunitu la. Ali sta sta 19 ora y 4 minutus. Ya Neuza, izatu, sobri koronavírus so Deus ki pa djuda. Izatamenti, pamodi é algu novu, ka ki novu, dja dja tinha ovidu anus atras es es epidemia, sa ntende, ma so ki des ves des viaji é un é un novu, é un novu koronavírus y nton es tinha selesionadu anus atras kandu binha, mas É nton é ka mesmu nton si remédiu ô si soluson pa el é tanbe ta ben ser diferenti. Nton sertamenti profisionais di saúdi di kel ária la ten stadu inkansavelmenti ta faze ki diskubri forma di trava-l. Txeu pesoas dja móre, más di 12 mil pesoas sta infetadu. Serka di 300 pesoas dja móre na Xina y sa ta lastra y txiga dja sa ta atinji 24 país. É klaru ki kes 24 país ka kel dimenson, alguns país é 2, 3, so tene númeru asin poku. Mas nhos sabe ma kes tipu di vírus li é poku a poku ki ta ta lastra. Nton, komu el ta pasa di pesoas pa pesoas, nton, sima ser umanu sta sénpri en konvivénsia ku otu. Pur isu ki sa ta poi kes pesoas en kuarentena, sa ta kria kondisons spesiais na ospital pa ten kes pesoa la pa ki kel virus ka alastra. Nton, várius kuidadu ki sa ta ten pa tenta konbati isu, pa ka torna algu inkontrolável ba ta. Inda spera ma ka ta txiga nos téra Cabo Verde, sima nu sabe nos é un país vulnerável na várius sintidus y kiston di saúdi tanbe nu ka ta fika lonji. Nton nu ten nos vulnerabilidadi. Ai, é pa reza, né, pa reza. Oh no Gilson, bom vizon mesmo. Gisele fla 13 anu nka odja kel kai bar di sol, kel banhu na mar di zona. Gleise, 13 anu já é o momento pa volta terra. Beth Love, tive caso em Cabo Verde, ainda nka sabe se tem ou não, nka tem kel informason la. Adelina Gomes, Gambar di sol bunitu, oh no, kel é só nos ki ten. Leida Lobo, É pa Deus djuda pa ka txiga Cabo Verde. Exatamente, pa Deus djuda mesmo. Cabo Verde é um país ki ten txeu santos. N ta spera ma es ta proteje-nu kontra es mal. Bom pessoal, foi um prazer uh, sta li ku nhos nes live. Uh, N ta ben dispidi gosi li. Uh, ben dispidi. Sta pensa seriamente na na ben toma um banho. Então nhos fica dreto. Até uma próxima oportunidade. Para vídeo, vídeos novos, qualquer des dia li pode sair algo novo. Inda espera-se como sempre nhos suporte, ok? Uh, nhos fica dreto e one love.